Ceacht a fiche hocht, an tochtú ceachtas fiche, turas an ord chahir. Dúir do muid sin, chuir me sa taxi iad. Nach raibh glúisteán agat nuair a bhí tú géirí an láfa dheire. Tá glúisteán agam le gá bhí nús, ach tagam isteach sa chahir a trein. Cóirí mí an gile a thugamach na málaí dúin. Tá sé mithe eis isteach sa stáisiún. Híl me go deochach sé amach agam. Hestaí uim síntús láimhe thuairt dó. Rinne mise é sin, thug mé 10 bingin dó. Éile inis. Feice míid ball tú mar sin. Tá muiris agus Kathleen a taistil sa taxi. Cuir an Kathleen ceist bhuiris. Cén áit é sin a bhuiris? Cén farrig na bheis an hall? Sin é hallan na síirse. Is an seo díirech a tháinig na hóglaí le chéile don éirí amach fadó. Ní raibh farrig na bhard mar sin an 1970. Ní raibh, tá agam go mánach raibh. Tógah an áit sin láthir a teantí. Fécha na glúisteán gléad bhuiris. Tá an trácht andan inis. Nílas agam an éirí ílam mo chud sipadáireachta i dhéanamh in éachar.